Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Бон сӕумӕ фарн хӕссы нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Абоны цаутӕй дӕр иутӕ аззайдзысты рӕстӕджы фӕлмы, иннӕтӕ та, чи зоны, ӕмӕ историйы азфыстмӕ бахаудзысты. Мӕнӕ ивгъуыд азты 17 сентябрь историйы йӕ фӕд куыд ныууагъта, афтӕ. Айда, афӕлгӕсӕм сыл. Лада, уӕд уӕлдӕр айдӕй. Хорз. 1910 азы Владимир Ленин фӕстаг хатт фембӕлд йӕ мад Мария Александровнаимӕ. Уый уыд Стокгольмы. 75-аздзыд сылгоймаг фӕсарӕнтӕм фӕцыд ӕрмӕст иу ныфсимӕ, цӕмӕй йӕ фырты фена. Швецийы иумӕ арвыстой цалдӕр боны. Уӕд Мария Ульянова Ленинӕн балӕвар кодта ӕмбӕрзӕн. Ленинӕн уый сси йӕ уарзондӕр дзаума ӕмӕ ныр ӕмбӕрзӕн фенӕн ис фӕтӕджы музейы сынтӕгыл. Мария амард, Ленин Уӕрӕсемӕ куы сыздӕхт, уымӕй цалдӕр мӕйы размӕ. Уӕдӕ иннӕ цау дӕр 17 сентябримӕ баст у, ӕрмӕст ӕрцыд 1912 азы. Уӕд Мӕскуыйы сарӕзтой фыццаг радиоконцерт ахӕм сӕргондимӕ «Радио Понедельник». Архайдтой дзы консерваторийы ӕмӕ стыр академион театры артисттӕ. Охӕдӕгӕй зарыдысты кӕрты, уымӕн ӕмӕ мидӕгӕй агъуысты къулты къултӕ хъӕлӕсты зӕллангмӕ цӕттӕ нӕ уыдысты. Уыцы рӕстӕг нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕм диссаг каст, адӕймаджы ныхас ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ сӕдӕгай километртӕм куыд хъуысынц, уый. Ӕмӕ ам куыннӕ ӕрмысон зындгонд роман «Двенадцать стульев»-ы автортӕй иу Илья Ильфы ныхӕстӕ. В фантастических романах главное это было радио. При нем ожидалось счастье человечества. Вот радио есть, а счастья нет. Куыд нӕма, адӕймаджы зӕрдӕ зарын ӕмӕ кафын куы агура, уӕд уый амондыл нымад нӕу, Лада? О, фӕлӕ ӕдзух хъӕлдзӕг адӕймаг амондджын нӕ вӕййы. Мӕнӕ ма байхъус 1912 азы 17 сентябры зындгонд артист Чарли Чаплиныл цы цау ӕрцыд, уымӕ. Уӕд, зӕгъӕн ис, ӕмӕ 40 азы дӕргъы цы бӕстӕйы цард, уый йыл йӕ зӕрдӕ сивта. Радон хатт Америкӕйӕ Лондонмӕ кинонывы презентаци фенынмӕ куы абалц кодта, уӕд ын фӕхабар кодтой, фӕстӕмӕ фӕндаг ын кӕй нал ис, уый. Чарли Чаплин райгуырд Британийы, Америкӕйы та дыууын ӕртӕаздзыдӕй ӕрцард. Фыццаг азты йын цӕрӕнуат дӕр нӕ уыд, фӕлӕ 10 азы фӕстӕ Беверли Хиллсы сарӕзта хи хӕдзар. Уыд дзы 40 уаты, стӕй ма кинозал дӕр. Чарли Чаплиныл фӕгуырысхо сты коммунисттимӕ бастдзинадӕй ӕмӕ йӕ уый тыххӕй нал бауагътой. Уыд артист ӕрцард Швейцарийы. Йӕ автобиографийы та афтӕ фыста. Я никогда не жалел о конце своей карьеры в Америке. Голливуд – это место, где фильмы имеют хороший конец, а почти все судьбы – плохой. Иу хабар ма 17 сентябры 1968 азы Кореяйы байгом кодтой цыппӕрдӕсӕм Олимпаг хъӕзтытӕ. Уыдон Советон Цӕдисы ӕмӕ Германийы Демократон Республикӕйы спортивон иугонд командӕтӕн уыдысты фӕстаг Олимпаг хъӕзтытӕ. Фӕлӕ йӕ уӕд нӕма зыдтой. Уӕвгӕ дисы бафтыдта ӕндӕр цау. Кадджын мадзал гом кӕнгӕйӕ Сеулы арвмӕ бӕлӕттӕ куы суагътой, уӕд се мбис ӕрбадт, олимпаг арт кӕм хъуамӕ ссыгъдаид, уыцы къусы сӕрыл. Спортсментӕ къусмӕ зын куы бахастой, уӕд мӕргътӕ арты адзалы бахаудысты. Уыцы цау ахӕй барӕй конд не рцыд, фӕлӕ сабырдзинады нысан цы мӕргътӕн ис, уыдон цъӕх арвмӕ не стахтысты. Уый хыгъд Олимпиадӕ ӕнтыстджынӕй рауад Советон Цӕдисы иугонд командӕйӕн. Рамбылдта 132 майданы, уыдонӕй 55 уыдысты сызгъӕрин, 31 ӕвзист, 46 та бронзӕйӕ. Ныр та рахизӕм нӕхи дугмӕ Лада. Йӕ рӕстӕгыл ӕрцыдис йӕ рӕстӕг, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хур йӕ хъарм тынтӕ ӕнӕвгъауӕй зӕххыл тауы, фӕлӕ ӕрдз йӕ кӕнон кӕны ӕмӕ тагъд уазал дымгӕ уыцы тынтӕ цъылынӕй мӕрзӕгау ӕрбафснайдзӕн ӕмӕ та нӕ уӕд бахъӕудзӕн нӕ хъарм уӕлӕдарӕс сисын. Уый у, фӕлӕ иу хъуыддаг уынгмӕ цӕугӕйӕ дӕхи стухын у, иннӕ та хӕдзары. Айда, ӕмбарын дын дӕ тыхстдзинад, зымӕджы ӕрбацыдмӕ алчидӕр йӕхи цӕттӕ кӕны. Рагзаманты-иу нӕ фыдӕлтӕ сугтӕ ӕрцӕттӕ кодтой, ныр та хъӕуты суанг ма хохы цӕрджытӕй дӕр бирӕтӕ пайда кӕнынц ӕрдзон газӕй. Горӕты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады кусджытӕ рагацау райдайынц сӕхи хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнын, куыд фӕзӕгъынц, сӕр дӕ дзоныгъмӕ базил. Уӕдӕ куыд цӕттӕ у нӕ республикӕ хъармгӕнӕн сезонмӕ, уый тыххӕй ныхас кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕдивӕг Хадыхъаты Аланимӕ. Де зӕр хорз, Алан. Хорз. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон уый. Арфӕгонд ут, арфӕгонд. Ладӕгер райдыдтам ӕмӕ фыццаг адӕймагмӕ цавӕр фарст вӕййы? Фыццагӕн базон нӕ фӕнды, цал проценты цӕттӕ у абон нӕ республикӕ цӕттӕ стӕм ӕви нӕ? Зымӕгмӕ? Ну, фыццагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕлы зӕгъын, цавӕр нормативон документтӕ ис вообще Уӕрӕсейы. Ӕмӕ фыццагдӕр уый федералон закон о теплоснабжении кӕй хонӕм, уый фыццаг. Дарддӕр та дзы уыдзӕн Уӕрӕсейы энергетикӕйы министрады приказ 103. Ёсы дыууӕ гӕххӕтмӕ гӕсгӕ алы субъект дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны зымӕгмӕ. Ӕмӕ куы бавналӕм, куы ркӕсӕм ёсы дыууӕ документмӕ, уӕд фыццагдӕр хъуамӕ нӕ субъект, нӕ республикӕйы хъуамӕ саразӕм штаб. Абоны бонмӕ ис уже штаб, алы аз дӕр архайӕм. Фыццаг председателей ййафы махӕн правительствойы сӕрдар Дзанайты Барис, йӕ хӕдивӕг та нӕ министр. Ӕмӕ Майрӕм Тамаева. Ӕмӕ Йосы штабмӕ гӕсгӕ самал кӕнынц мероприятитӕ пъланмӕ гӕсгӕ, графиктӕ. Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ абоны бонмӕ уже уӕ фарстамӕ зӕгъын 100%-мӕ и гыццыл ма нӕ хъӕуы ӕмӕ цӕттӕ уыдзыстӕм. О, бирӕ куыст бакодтам ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕй сымах дӕр зонут, и адӕмӕй дӕр ӕй уже фехъуыстой, ног предприятие чи ГУП РПВВ, Республиканское предприятие водоснабжения, водоотведения, уже азӕй фылдӕр кусы, консолидировать кодтой иуылдӕр предприятие хъӕутеты, районтеты чи уыдысты. Фӕлӕ ма сын ацы аз июны месяцы радтой бар ӕмӕ теплоснабжение дӕр куыд баиу кӕной, Мӕ иумӕйагӕй уыцы хабарыл кусын цыртӕккӕ мӕ тынг бирӕ куыст бакодтой. Афтӕмӕй мӕ котельнитӕ ӕрмӕстдӕр горӕты 105-ӕй фылдӕр сты, 105 сты. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ пъланмӕ гӕсгӕ чи уыдон дон хъармгӕнӕн агтӕ цалцӕг кӕнынц, ивгӕ сӕ кӕнынц. Хӕтӕлтӕ чи уже нал бӕззынц, чи бамбыдысты, уыдон дӕр баивтой уже. Мӕнӕ доныхгӕнӕн задвижкӕтӕ кӕй хонӕм, уыдон дӕр баивтой, автоматизаци скодтой. Мӕнӕ ӕрӕджы ОЗТ-йы котельный кӕй хонӕм, тынг зӕронд котельный, уый дӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дзы баивтой зӕронд актӕ, ног актӕ дзы сӕвӕрдтой ӕмӕ дзы автоматизированный системӕ скодтой. Автоматизаци уый, во-первых, фыццагдӕр энергосбережение. Газ фылдӕр хардз куы нӕ кӕна, уый тыххӕй дзы сӕвӕрдтой автоматизированный системӕ. Хъарм дон куы ныууазал вӕййы, где-то 30 градусӕй къаддӕр куы рхауы уже температурӕ, уӕд та автоматизированный системӕ скусын кӕны ӕмӕ та бандзары. Газ, горелкӕтӕ ӕмӕ та схъарм кӕны. Ӕнӕ индивидуальное отопление алкӕмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъӕутеттӕм кӕм ёмӕ хызмӕ кӕнынц ӕртӕккӕ. Мӕн ӕрдӕбон загътай 100% цӕттӕ стӕм. Уырдӕм хауынц ведомствотӕ дӕр. Ведомственный котельнитӕ дӕр тӕккӕ райстам нӕхимӕ, уый Минздрав, Минкульт, Минспортмӕ, Минтрудӕй нӕ. Уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕртиссӕдз фылдӕрӕй сты. Ӕмӕ уыдоныл дӕр тӕккӕ архайӕм. Уыдон больницӕтӕ дӕр хауынц, спортивный комплекстӕ, детдомтӕ, социально значимые объекттӕ кӕм сты, уырдӕм фылдӕр. Ӕмӕ тынг куыст кӕнынц ӕмӕ абоны бонмӕ фидарӕй ӕмӕ ӕргомӕй зӕгъын, цӕттӕ уыдзыстӕм мах зымӕгмӕ. Ӕмӕ гъер хуыздӕр уаид, ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕр куы бакӕсиккой нӕ ӕрмӕгмӕ, махӕн сӕрмагондӕй нӕ уацхӕссӕг Сураты Ангелинӕ систа ӕрмӕг ӕмӕ федта Ӕрыдоны районы кӕд нӕ рӕдин нӕ, куыд цӕттӕ сты хъармгӕнӕн сезонмӕ ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй нӕ режиссертӕ равдисут мӕнӕй. Хъармгӕнӕны специалисттӕ гуыст никуы вӕййынц. Сӕрдӕй-зымӕгӕй сӕ фӕллойадон бынӕтты вӕййынц. Фӕлӕ фӕззӕг уӕлдай бӕрнондӕр рӕстӕг вӕййы. Сбӕрӕг кӕнын сӕ фӕхъӕуы хъармгӕнӕнты ӕппӕт хӕйттӕ. Ӕмӕ уый канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ. Республикӕйы ӕппӕт цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ куыстуӕттӕм дӕр хъуамӕ афойнадыл хъарм радтой. Районы ахуырады дӕлбар сты 32 объекты ӕмӕ 36 бӕстыхайы. Уыдон сты скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, стӕй ахуырады уӕлӕмхасӕн куыстуӕттӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕппӕт скъолатӕ дӕр ӕрӕджы сцалцӕг кодтой. Сӕ хъармгӕнӕн системӕ у автономон. Багаты Ибрагим куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъармгӕнӕн сезонмӕ сӕхи домӕнтӕм гӕсгӕ бацӕттӕ кӕнынц. Бӕстыхӕйттӕм хъарм кӕй нӕ ратдзысты, уымӕй тас нӕу. Есть определенные технические моменты, текущий ремонт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ма дзы цавӕрдӕр кусинӕгтӕ. Зӕгъӕм, баивинаг сты аккумулятортӕ, ӕркӕсын хъӕуы резервон генератортӕм. Авд бӕстыхайы сӕвӕрдзыстӕм ног хъармгӕнӕнтӕ. Мыййаг зӕрӕдтӕ куы асӕттой, уӕд сӕ адонӕй фӕивдзысты. Алы скъолайы дӕр ис хъармгӕнӕнты чи кусы, ахӕм адӕм. Уыдон боныхъӕдмӕ гӕсгӕ ивынц бӕстыхӕйтты температурӕ. Ежесуточно. Фыццаджыдӕр котельныйы кусджыты хӕс у, цӕмӕй цалынмӕ рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ скъолаты сывӕллӕттӕ ис, уӕдмӕ дзы ӕгӕр тӕвд дӕр ма уа, стӕй ӕгӕр уазал дӕр. На территории образовательной организации осуществляется образовательный процесс. Багайы-фырты ныхӕстӕм гӕсгӕ алыхуызон программӕты фӕрцы сӕ къухы бафтыд бирӕ скъолаты ног хъармгӕнӕнтӕ сӕвӕрын. Ӕнӕивдӕй цы скъолаты баззадысты, уыдонмӕ та республикӕйы фӕрӕзтӕй базылдысты. Оставшиеся учреждения мы также сейчас подаем. Хъармгӕнӕнтӕ ивд кӕцы скъолаты не рцыдысты, уыдон дӕр федералон программӕмӕ балӕвӕрдтам ӕмӕ сыл ног аз бакусдзыстӕм. Рисков. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕнхъӕлӕджы хабӕрттӕ дӕр ӕрцӕуы. Уый тыххӕй та Ӕрыдоны ис сӕрмагонд къамис. Йӕ хъус дары, цӕмӕй къуылымпыдзинӕдтӕ афойнадыл иуварсгонд цӕуой. Уымӕй уӕлдай ма алы скъолайы ӕмӕ рӕвдауӕндоны дӕр ис бӕрнон специалисттӕ. Бахъуаджы рӕстӕг сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ февналынц. Ӕмткӕй Ӕрыдоны районы ахуыргӕнӕндӕттӕ уазӕлттӕм цӕттӕ сты. Цорӕты Ангелинӕ, Бызыккаты Аланӕ, Цӕгӕраты Дианӕ сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. О, тынг рӕсугъд сюжет бавдыста ныртӕккӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕ дӕр ма зӕгъдзынӕн, иу 20 азӕй фылдӕр мӕнӕ арӕндон кӕм и Кировы уынг ӕмӕ фистер больницӕ йӕ цуры, уым дӕр уыдысты подвальный котельнитӕ кӕй хонынц, уый уже безопасность кӕй хонӕм, уый фыдбылыз дӕр хъуамӕ цал бахизӕт. Ӕмӕ уыдон дӕр баивтам, кӕдӕй-уӕдӕй, кӕдӕй-уӕдӕй. Уый стыр куыст бакодтой, стыр куыст. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъын, пилотный проектмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ предприяти архайы ӕмӕ ӕхца дӕр Мӕскуы дӕтты дзӕбӕх ӕхца. Ӕмӕ ёй фӕдыл стӕккӕ иннӕ аз дӕр баплан кӕндзыстӕм ӕмӕ бирӕ куыстытӕ ма нӕм ис разӕй ӕмӕ уыдон дӕр бацархайдзыстӕм. Ӕнӕмӕнг се ппӕты дӕр фӕнды базонын хъармгӕнӕнтӕ фатерты уа, социалон объектты кӕд скусдзысты. 15 октябры раздӕр куыд уыдис, афтӕ ӕви кӕнӕ раздӕр, кӕнӕ фӕстӕдӕр боныхъӕдмӕ гӕсгӕ? Нӕ, афтӕ уже нал уыдзӕн. Уӕхӕдӕг ӕй зыдтат, раздӕр куыд уыди, уӕлдӕфы температурӕ 8 градусӕй къаддӕр куы уа 5 боны, уӕд уже бандзарӕм уже котельный актетты. Фӕлӕ ӕртӕккӕ фарон дӕр ӕндӕр аз дӕр нӕ сӕрдар чи у, Сергей Иванович Меняйло загъта нын афтӕ, Фыццагдӕр социалон значимый объекттӕ чи сты, уыдон скъолатӕ, больницӕтӕ, детдомтӕ, ӕмӕ йодон фыццагдӕр куыд бандзар, ну, хъарм кӕнӕм, сӕ котельнитӕ сын куыд бандзарын кӕнӕм, йодоныл бацархайдтам фарон дӕр ма ацы аз дӕр афтӕ куы рауайа, уӕд мах цӕттӕ стӕм уыцы куыстмӕ. Так что районты уавӕр дӕр мӕн ӕрдӕбон ӕрмӕгӕй бамбӕрстам, фӕлӕ хъармгӕнӕн рӕстӕг куы райдайа, уӕд афӕдзӕй-афӕдзмӕ социалон хызтӕ апарахат вӕййынц, ома Дзӕуджыхъӕуы кӕцыдӕр хӕдзӕртты хъарм афтӕ дӕр кӕй нӕ фӕзыны, ахӕм хъусыггӕнинӕгтӕ, ома кӕмдӕр ис, кӕмдӕр нӕ. Республикӕ сезонмӕ цӕттӕ кӕй у, уыцы хатдзӕгтӕ кӕд ӕгӕр раджы скӕнынц, уый тыххӕй вӕййы ӕви? Уый тыххӕй дӕр вӕййы, фӕлӕ фыццагдӕр кӕд раздӕр махмӕ хауди ӕрмӕстдӕр магистралон трубатеттӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы ма дзы ис госжилнадзор афтӕ госжилинспекци, зӕгъгӕ. Уыдон та кӕсынц мӕнӕ домоуправлениты ЦЖ управляющий компанитӕ кӕй хонӕм, нӕ? Уыдон та мидӕгӕй, мӕнӕ бирӕ фатертӕ кӕм и, ахӕм хӕдзӕртты мидӕг сӕ разводкӕ кӕд чи кӕмӕн нал бӕззы, нӕ подвалтӕ ӕвзӕр кӕмӕн сты, уыцы хабӕрттӕм кӕсынц ӕмӕ акт ныффыссынц, предписани раттынц, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ хъуамӕ афоныл скӕной. Зӕрдӕ дардзыстӕм ма алцыдӕр уын афоныл кӕй рауайдзӕнис, нырма ӕрдз дӕр тавы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ ныфс нӕ сӕтты. Фӕлӕ мах уазӕлттӕм цӕттӕ кӕныныл дзурӕм, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ цалдӕр дӕсазы фӕстӕ уавӕр цӕхгӕр аивдзӕн. Уый та цӕмӕн? Климат кӕй ивы ӕмӕ уӕлдӕфы температурӕ уӕлдӕр кӕй кӕны, уый тыххӕй зӕгъын. Ахуыргӕндтӕ рагӕй куы дзурынц, уыцы хъуыддаг ӕрдзон фыдбылызтӕм расайдзӕн, зӕгъгӕ. Тӕссаг уыдзӕн донивылдтӕй дӕр. Ныртӕккӕ дӕр бирӕ фыдбылызтӕн куы вӕййӕм ӕвдисӕнтӕ. Хӕрзрӕджы европӕйаг бӕстӕты ӕрцыдысты тыхджын уарынтӕ, ранӕй-рӕтты ма митимӕ дӕр рацыдысты зӕйтӕ. Ӕппӕт уыцы ӕрдзон фыдбылызтӕ расайдта циклон Борис. Йӕ амӕттаг баисты бирӕ адӕм, суанг ма дзы мӕлгӕ дӕр акодтой, цалдӕрӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты. Ӕрдзон фыдбылыз йӕ тых фыццаг Польшӕйыл бавзӕрста, ам цӕугӕдӕттӕ сӕ былтӕй ракалдысты. Хӕстӕгдӕр цӕрӕг адӕмы бахъуыд ӕдас бынӕттӕм аласын. Сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой Чехийы кӕцыдӕр горӕтты цӕрджытӕ дӕр. Прагӕйы тыхджын дымгӕйы аххосӕй аскъуыдысты телтӕ ӕмӕ 250 000 хӕдзарады баззадысты ӕнӕ рухсӕй. Румынийы скӕсӕйнаг фарсы цӕугӕдӕттӕ сӕ былтӕй кӕй ракалдысты, уый аххосӕй дзы 5000 хӕдзары дон ӕмӕ ламидӕтты амӕттаг фесты. Австрийы тӕвд бонтӕ расайдтой ӕнӕнхъӕлӕджы митмӕ уарынтӕ ӕмӕ тыхджын дымгӕ, рацыдысты зӕйтӕ ӕмӕ ӕрӕхгӕдтой туристты фӕндӕгтӕ. Йе зӕгъӕм, мит ӕнӕнхъӕлӕджы цау кӕмӕн нӕ уыд, уый Красноярскӕн, уӕрӕсейаг горӕты рауарыд фыццаг мит. Ӕмӕ махӕн дӕр нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зымӕгмӕ бирӕ рӕстӕг кӕй нал ис, уый. Алцӕмӕн дӕр йӕхи рад, ныртӕккӕ та ӕрхӕццӕ рекламӕйы рад. Дӕуӕн та стыр бузныг. Йӕ райдыд тыхсты бахаудтӕн. Ӕризон цӕй тыххӕй бахаудтӕ тыхсты, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй. Уазӕг куыд загъта? Хъармгӕнӕн сезоны кой кодтам, ӕмӕ ды дӕхӕдӕг цӕттӕ дӕ? Бӕргӕ цӕттӕ дӕн, фӕлӕ цы уый зоныс, дыууын фыццӕгӕм мӕнӕ мӕйы сабаты, дам, горӕтӕн йӕ рахиз фарс, ома Теркӕн Пушкинский уынджы онг, ӕмӕ афтӕ дарддӕр Шмулевич ӕмӕ фарсмӕ чи хауы, уыцы уынгты нӕ уыдзӕнис дон ӕппындӕр. Мӕ, дам-иу дзӕбӕх донӕй дӕхи бафсад, ома бацӕттӕ кӕ. Ӕмӕ мӕнӕ горӕтӕн йӕ рахиз фарс чи цӕры, уыдонӕн хъусын кӕнын, сабаты дыууын фыццӕгӕм сентябры байдзаг кӕнут уӕ мигӕнӕнтӕ донӕй тыххӕй ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ райсомӕй изӕрдалынгтӕм дон нӕ уыдзӕн уӕвгӕ дӕр. Уый мӕмӕ дӕр хауы, бамбӕрстон дӕ. Дӕумӕ дӕр хауы, дӕумӕ. Уӕдӕ иннӕ темӕмӕ дӕр рахизӕм. Ацы аз журнал «Мах дуг»-ыл сӕххӕст 19 азы, 90 азы бахатыр кӕн, 90 азы Цӕгат Ирыстоны литературон журналы истори райдыдта 1934 азӕй. Кӕддӕриддӕр дзы мыхуыргонд цыдысты фӕлтӕрдджын ӕмӕ зындгонд фысджыты уацмыстӕ, схонӕн ӕй ис рӕстӕджы ӕмдзугӕнӕг ӕмӕ историон цауты ӕвдисӕн. Бирӕ фысджытӕн дзы мыхуыргонд ӕрцыдысты сӕ фыццаг уацмыстӕ ӕмӕ сын журнал зынаргъ у раст хӕзнайӕ, уӕвгӕ Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр ахсджиаг у. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, журнал «Мах дуг» у Хетӕгкаты Къостайы преми рамбулыны конкурсы фыццаг къӕпхӕн ӕнтыстджынӕй чи ахызт, уыцы рауагъдад. Бирӕ нал баззад хатдзӕгтӕм дӕр. Айзӕр та нын ис фадат аныхас кӕнын журналы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕимӕ ӕмӕ поэт Габолаты Зауырбегимӕ. Уый зӕр хорз. Кӕй зӕр уый хорзӕх. Тынг ӕхсызгон нын у уӕ уынд, уӕ фембӕлд. Махӕн дӕр. Зауыр дӕр уынӕм, йӕ цӕстӕнгасӕй бӕрӕг у. Зауырмӕ хуымӕтӕджы нӕ бадзырдтам уый тыххӕй, ӕмӕ журнал мын ӕрдӕбон ӕй дӕ кӕд фӕрӕдыдис 19 азы, ӕвӕццӕгӕн мӕм йӕ дух кӕй фӕхонынц, ома йӕ миддуне, ӕвӕццӕгӕн, нырма ӕрыгон у журналӕн, фӕлӕ йыл азтӕ рацыдис. Ӕрыгон та йын уымӕн у, ӕмӕ мын дзы Зауыры хуызӕн адӕм кӕй архайынц, фыссынц ӕмӕ парахат кӕнынц сӕ сфӕлдыстад дӕр. Афтӕ у ӕнӕмӕнг. Стыр бузныг, айзӕр иумӕ кӕй стӕм ӕмӕ гас Ирыстонӕн, гас дунейӕн мӕнӕ мах дуджы фарн кӕй тауӕм, йӕ уый тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр. Ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд чи зоны 90 азы ахӕм журналы историйӕн бирӕ нӕу. Иннӕмӕй та абоны онг кӕй ӕрхӕццӕ йӕ фыццаг цы номыл сӕвӕрдтой, йӕ уыимӕ бирӕ цӕлхдурты сӕрты ахизгӕйӕ, фӕлтӕрты сӕрты. Уый та тынг хъуыдыйад у ӕмӕ йын мӕмӕ гӕсгӕ аргъ кӕнын хъӕуы. Фыццаджыдӕр та дзы уыцы хъуыддаджы арфӕйаг сты, цы хъомысджын къордтӕ дзы куыста, цы зындгонд фысджытӕ йын лӕвӕрдтой разамынд ӕмӕ йын мӕнӕ йӕ фарн тырысайау бӕрзонд чи хаста, уыдон иууылдӕр гас чи нал, уыдон иуылдӕр рухсаг уӕнт, фӕлӕ ма дзы абон ис, удвӕллой чи кодта, уыдонӕй бирӕтӕ ӕмӕ уыдонӕн та стыр бузныг. Заур, ды фыццаг хатт журнал дӕ къухмӕ кӕд райстай? Уӕвгӕ та кӕд базонгӕ дӕ йемӕ, кӕмӕй йӕ фехъуыстай, чи зоны, хӕрзгыццыл уыдтӕ? Хӕрзгыццыл уыдтӕн, нырма ӕцӕгӕйдӕр гыццыл лӕппу уыдтӕн, скъолайы райдайӕн къласты ахуыр кодтон. Мӕ ма ныр дӕр хъуыды кӕнын, йӕ цъӕх цъар, мӕнӕ ӕрвхуыз цъар уыди мӕ мады фыдмӕ йе скъаппы бирӕ уыдис ма цалдӕр азӕн фыст журналтӕ. Ма сын раст куы зӕгъон, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыцы рӕстӕджы бирӕ не мбӕрстон, фӕлӕ сӕ рафӕлдах-рафӕлдах кодтон. Фылдӕр къамтӕм кастӕн гыццыл сывӕллонӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ, фӕлӕ уый руаджы дӕр фысджыты цӕсгоммӕ базыдтон. Дарддӕр мӕнӕ институты ахуыр кӕнын куы райдыдтон, уӕд кӕддӕр ма ацы равдысты дӕр дзырдтон, ме ргом литературӕмӕ куы аздӕхтон, уӕд журналмӕ дӕр лӕмбынӕгдӕр кастӕн, уӕд ыл хъуыды дӕр никуы акодтаин, искуы дзы мӕхи рӕнхъытӕ дӕр мыхуыргонд ӕрцӕудзысты, фӕлӕ ахӕм рӕстӕг дӕр кодта. Ӕмӕ фыццаг хатт чысылӕй дыккаг хатт та ме ргом аздӕхтон студент уӕвгӕйӕ. Лада, ӕз дын ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ӕз Зауыры хъуыды кӕнын мӕнӕ ерыстӕй мӕ конкурстӕй уым иуӕй арӕх федтон. Фыццаг хатт мӕхӕдӕг дӕр уым райдыдтон ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ зыдтон, уӕддӕр стӕй мын иу адӕм дӕр ӕмбарын кодтой, ома алы хатт дӕр фыццаг бынӕттӕ райстай. Мӕ ныр дӕр мӕн преми нӕ расиды журнал Мах дуг мӕ гӕсгӕ уӕлахиздзау дӕ, нӕ? Фыццаг бынат бацахстай. Уӕдӕ уыцы диссаджы статуйы хицау дӕр уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бронзӕйы. Оксанӕйы загъдау чындз, чындз мӕ къухы бафтыд. Чындз дӕ къухы бафтыд. Уыцы статуэтӕ куыд хонынц? Тынг хорз хъуыддаг. Мах дуджы чындзытӕ. Оксана, уӕвгӕ та де стылдӕр ӕнтыстдзинадыл цы нымайыс Мах дуг, журнал Мах дуг-ы кусгӕйӕ? Дӕхицӕн дӕр ма журналӕн дӕр? Мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу мӕхи ӕнтыстдзинад, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ... Уӕд та дӕхӕдӕг сӕрбӕрзонд цӕмӕй дӕ дӕ куыстӕй? Мӕнӕ афтӕ ӕмкъордӕй кӕй кусӕм Мах дуджы кусджыты ӕмӕ автортӕ иумӕ, стӕй ма канд уыдон нӕ, фӕлӕ ма журналкӕсджытимӕ. Уыдон ӕртӕцӕдисы хуызӕн баиу сты ӕмӕ размӕ цӕуӕм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ёй у сӕйрагдӕр ӕнтыстдзинад абон. Загъта, ӕртӕцӕдисау баиу стӕм, зӕгъгӕ, мах та нӕ уарзӕм сюрпризтӕ аразын ӕмӕ зонын. Лада уарзы сюрпризтӕ. Мах дӕр уарзӕм. Кӕй ис сымахӕн сӕрмагонд кӕсджытӕ ӕмӕ канд Ирыстоны не сты, сты Мӕскуыйы, сты Сочийы, Мӕргъиты Анатолий, зӕгъӕм, сты Кисловодскы. Цы хорз зонут! Сты Владивосточы, Джагайты Альберт. Уый тыххӕй ӕмӕ иу рӕстӕг акусӕм иумӕ, премийы рӕстӕгмӕ сӕ базыдтон. Ӕмӕ кӕйдӕрты бафӕндыдис, цӕмӕй сӕ арфӕтӕ уын ӕрбарвитой, мӕ уал байхъусӕм мӕскуыйӕгтӕм. В этом году исполнилось 90 лет одному из самых авторитетных изданий, литературному журналу «Махдуг». Со дня издания этого журнала, с первых его дней, журнал подает нужную для нас информацию, которая касается истории астинского народа, культуры, литературы и всего того, чем живет Осетия. Я бы хотел поблагодарить главного редактора журнала Оксану Хитагурову и поздравить ее с круглой датой нашего издания. Журнал. полюбили не только в Осетии. Его читают за пределами нашей республики, по всей стране и даже за границей. Выходцы из Осетии всегда ждут новый номер, чтобы окунуться в прекрасный мир нашей жизни, жизни людей, которые проживают на территории Осетии, Кавказа. Арфӕ уын кӕнын абоны бон уӕ бӕрӕгбон у, йемӕ цыдӕриддӕр уӕм хорз хъуыддӕгтӕ и уӕ зӕрдӕйы, уыцы хорз хъуыддӕгтӕ уӕ къухмӕ куыд бафтыой, ахӕм арфӕ уын кӕнӕм. Фарнон базурӕд телеуынынад Осетия-Ирыстоны кусджыты. Фарнон базурӕд Ирыстоны нӕртон адӕм. Ацы аз сыххӕст 90 азы журнал «Мах дуг»-ыл. У йӕ юбилейон аз. Ацы аз сыххӕст Ирыстоны 100 азы нӕ республикӕйыл. Ӕмӕ фӕнды арфӕ ракӕнын Ирыстоны адӕмӕн, журнал «Мах дуджы» кусджытӕн. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сӕ рухстауӕн куыст хуыздӕрӕй-хуыздӕр куыд уа, уый. Фӕнды мӕ, цӕмӕй се ргом фылдӕр аздахой ӕрыгон фысджытӕм, стӕй цӕмӕй рохуаты ма баззайой нӕ зынгӕ фысджытӕ, раздӕр чи фыста, уырдӕм, журналмӕ, уыдоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр хъуамӕ уой. Уый у, цы мӕ зӕгъын фӕнды, уый. Гъе ма уын цы зӕгъон, уӕ рухстауӕн куыст хуыздӕрӕй-хуыздӕр куыд уа, уый мӕ фӕнды. Афтӕмӕй ӕнӕниз ут, дзӕбӕхӕй мын цӕрут, нӕ Ирыстоны адӕм дӕр, мах дуджы кусджытӕ дӕр, телеуынынады кусджытӕ дӕр. Афтӕмӕй иуылдӕр арфӕгонд ут. Уӕ хӕрзтӕмбӕллӕг Ходы Тамерлан Мӕскуыйӕ. Бузныг ын. Тынг ӕхсызгон вӕййынц адӕймагӕн ахӕм ныхӕстӕ, куыд хъуыды кӕныс дӕхӕдӕг? Йӕ зӕххыл хур атылдис, раст ын куы зӕгъон, уӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайӕм, цӕмӕй журналкӕсджытӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕддӕ чи цӕры, уыдон се ппӕтӕн дӕр. Ӕз сӕ тынг хорз ӕмбарын, журнал сӕ къухмӕ райсгӕйӕ, уыдонмӕ цы ӕнкъарӕнтӕ сывзӕры, уый. Ӕмӕ мах дӕр архайӕм, нӕ зонын. Алкӕддӕр аргъгӕнджытӕ вӕййынц, растдӕр аргъгӕнджытӕ вӕййынц адӕм сӕхӕдӕг. Мах уавӕры та журналкӕсӕг. Ӕрмӕ зонын истын ахӕм хорз ӕмбӕлттӕ, кӕцытӕ ӕдзух дӕ фарс рахӕцынц, кӕцытӕ канд сӕхицӕн нӕ рафыссынц, фӕлӕ ма рафыссынц, цы бӕстӕйы, чи зоны мӕ, цы горӕты цӕрынц, уырдӕм сӕ арвитут уӕддӕр. Афтӕ у, афтӕ у, ӕнӕмӕнг афтӕ у. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уыдон сты дард дӕрдтыл чи хъуыды кӕны, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бахъахъхъӕныл ӕмӕ йӕ райрӕзтыл чи тыхсы, уыдон мӕ бон сӕ у ранымайын дӕр бирӕ сты. Зӕгъӕм, Джусойты Альберт, Мӕргъиты Анатоли Сочийы, ис ма Хуссар Ирыстоны дӕр ахӕм хӕрзгӕнджытӕ, нӕ хӕрзгӕнджытӕ. Канд уым нӕ, уӕртӕ ма суанг Китаймӕ дӕр фыстой журнал, уырдӕм дӕр ӕрвыстам йӕ рӕстӕджы ӕмӕ уыдон та уыди Гӕджиты Альберт. Нӕ дын зӕгъын, уыдон сты удылхӕцджытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ журналы удылхӕцджытӕ, ӕмӕ сӕм Хуыцау фылдӕр раттӕд. Бада, бахатыр кӕн. Нӕ дӕ фӕнды ер цалынмӕ дӕ сюрпризты кой кӕныс? Уӕдмӕ ма иу уырмӕ куы равдисиккам, уый дӕ фӕстӕдӕр фӕнды. Фӕнды мӕ, ӕцӕг мӕ хъуыдымӕ бакастӕ, ӕцӕг мӕнӕ Зауырӕн иу фарст куы радтон, уӕд ды балцы куы фӕцӕуыс, уӕд демӕ цавӕр журналтӕ кӕнӕ чингуытӕ хӕссыс? Мӕнгӕй журнал дард балц дӕр фӕстаг рӕстӕг нӕ фӕцӕуын бирӕ, фӕлӕ зӕгъгӕ нӕхимӕ цӕуын мӕ журмӕ, уӕдӕй мемӕ райсын, цӕмӕй уым дӕр улӕфӕн бонты мӕхи аирхӕфсон, акӕсон. Иу хатт ма дзы Оксанӕйӕн редакцион куыст дӕр акӕнын. Ӕнӕ уымӕй дӕр куыд нӕ? Смӕсты вӕййы, фӕлӕ йын уӕддӕр цы гӕнӕн и. Уый цард у, царды та афтӕ дӕр вӕййы. Ӕгӕр лӕмбынӕг кӕсӕг. Журналкӕсӕг дӕн. Мой дӕр хорз куы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнӕрӕдийгӕ адӕймаг уӕвгӕ дӕр нӕй. Ӕмӕ Дӕхи кой дӕр ракӕн. Бахӕссинӕгтӕ ӕмӕ раргом. Чи нӕ кусы, уый нӕ рӕдийы. Уый ӕппӕтӕй растдӕр хъуыды у. Хуымӕтӕджы нӕ радтон ацы фарст Зауырмӕ, уый тыххӕй ӕмӕ сӕрмагонд операцийы алкӕмӕн дӕр дзы чидӕр ис, нӕ уӕддӕр йӕхи уӕддӕр, мӕнӕн мӕ хойы лӕппу. Ӕмӕ йӕ зонын, йемӕ аласы журналмӕ. Стӕй ма фехъуыстон, канд уымӕ нӕ вӕййы, ис ма ахӕм лӕппутӕ, кӕцытӕ иузӕрдион сты журналыл. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Чи зоны, ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр, кӕд дзы мӕнӕ редакцион куыст акӕны, уӕддӕр мадӕлон ӕвзаг мады ад кӕны, мӕ чи зоны, мӕ уый тыххӕй дӕр семӕ ахӕссынц. Ӕмӕ нӕм ис ма иу видео, нӕ, Аида? О, кӕмӕй дзырдтай, уымӕ хорзӕхӕй равдисут мӕнӕй. Федорта хорз Ирыстон адӕм, стыр саламтӕн дӕттӕм хӕсты быдырӕй, тохы быдырӕй. Сӕрмагондӕй мӕ фӕнды арфӕ ракӕнын журнал «Мах дугӕн», кӕй нын дӕттынц ахӕм фадӕттӕ, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма рох кӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕрвитынц нын журналтӕ, кӕсӕм сӕ. Мӕнӕн тынг стыр пайда кӕны кусы хабар, афтӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъӕн алкӕмӕн дӕр, хайад чи исы уыцы хъуыддӕгты. Стыр бузныг уын уӕд, Ирыстон, уӕлахиз уӕд! Ирӕттӕ размӕ! Федтай, цас фарсхӕцджытӕ дын ис? Да. Федтай, Зауыр? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Оксана, дӕ сӕр бӕрзӕндты хӕсдзынӕ, стӕй цавӕрдӕр хӕс дӕхиуыл ӕнкъарыс, ӕмбарыс ӕй, нӕ? Ӕнӕмӕнг, уырдӕм ма тыргъӕй куы рбахизай, уӕд дзы йӕ фыццаг бонӕй редактор чи уыдис, мӕнӕ мӕ размӕ йӕм, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сауыгътам сӕ къамтӕ мын афтӕ дыууӕ къулыл. Мӕ хиуырдӕм куы рбакӕсын, куы бакъахдзӕф кӕнын редакцимӕ, гъе уӕд мӕ хӕстӕ цыма 100 хатты фӕфылдӕр вӕййынц, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Уыимӕ дзы иу сылгоймаг редактор дӕр нӕй, ды дӕ фыццаг сылгоймаг редактор. Афтӕ рауадис, мӕ куы бахизын, уӕд се ппӕтӕн дӕр салам раттын, мӕ уӕзданӕй мӕ кабинетмӕ бахизын. Ӕркувыс-сӕрӕй, нӕ? Афтӕ канд ӕз нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр нӕ кусджытӕй ӕрбахизы, уый салам ратты. Куы ничи дзы уа, гъе уӕддӕр. Уый дӕр цыдӕр ӕгъдау ныффидар ис, ӕвӕццӕгӕн сын сӕ ном кӕй мысӕм, кӕй сын кӕнӕм аргъ ӕмӕ Ирыстоны историйы кӕй баззадысты ӕнӕмӕнг сӕ нӕмттӕ. Мӕн ма фӕнды бафӕрсын Зауыры, Зауырбег, куыд дӕм кӕсы, гъер цы аив ис, кӕнӕ цы бафтау ис ацы журналмӕ? Кӕд редакцийы куыст кӕныс, кӕд райдыдтай редакцийы куыст кӕнын? Мӕ гӕсгӕ куыстмӕ райсдзыстӕм. Ды куыд мӕнӕ ома ӕрыгон адӕмӕй цы дзы бафтауис, цӕмӕй мӕнӕ ныртӕккӕ куыд у журналты, афтӕ уыйас ӕрыгӕттӕ ома бирӕтӕ нӕ кӕсынц, фӕлӕ дзы о ӕрыгӕттӕн та ды цы бафтауис? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ мӕнӕ цалдӕр азы Оксанӕ кусын куы райдыдта, уӕд ӕрыгон фысджытӕн фылдӕр фадӕттӕ фӕци мыхуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ ирон журналӕн йӕ сӕйраг куыст у ног курдиаттӕ раргом кӕнын, се сфӕлдыстад сын ныммыхуыр кӕнын. Ӕмӕ уый арӕзт куы ӕрцыдаид, ӕвӕццӕгӕн мӕ уый бахӕссын фӕндыдаид. Ныр та алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд кӕмдӕр цыдӕртӕ вӕййы, цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ рауайы, фӕлӕ уый алы куысты дӕр, уый алы адӕймагӕн дӕр йӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ у, цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, цыдӕр нӕ фӕцыди, фӕлӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд журнал у дзӕбӕх бӕрзонд къӕпхӕныл. Хур дам, се ппӕтыл не ххӕссы, зӕгъгӕ, хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, нӕ? Ныртӕккӕ журнал кӕй архайы Хетӕгкаты Къостайы премийы конкурсы, уый та уый фӕдыл цы зӕгъдзынӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый раст хъуыддаг нӕу мӕ абоны онг мах дугӕн уыцы преми лӕвӕрд не рцыди, уый. Уымӕн ӕмӕ мах дуг куыд литературон журнал ирон литературӕмӕ ирон аивадӕн цас фӕлӕггад кодта, уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ничи ӕмӕ ницы, ӕнӕ журналты кой дӕр куы кӕнӕм, уӕд. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ацы аз Къостайӕн дӕр юбилейон аз у, мах дугӕн дӕр юбилейон аз ӕмӕ Республикӕйӕн дӕр юбилейон аз. Истори мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаг хъуамӕ сраст кӕна ӕмӕ уыцы преми журналӕн лӕвӕрд ӕрцӕуа. Уый уыдзӕни, мӕнӕ дзы ныртӕккӕ чи кусы, уыдоны куыстӕн кад нӕ уыдзӕни, фӕлӕ дзы фыццаг бонӕй Косират Сӕрмӕтӕй мӕнӕ абон Оксанӕйы дӕлбар чи кусы, уыцы адӕмӕн дӕр се ппӕтӕн дӕр уыдзӕнис сӕ кад бахахх кӕнын, равдисын. Стӕй ахъуыды ма кӕнӕм, республикӕ куы равзӕрдис, уымӕй 10 азы раздис ӕмӕ райгуырдис ацы журнал дӕр. Алы адӕмыхатт нӕ раппӕлдзӕнис ахӕм хъуыддагӕй. Ӕрӕджы ма куыд сбӕрӕг кодтон, афтӕмӕй кӕцыдӕр республикӕты нӕй литературон журналтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕтты журналтӕ дӕр цӕуы. Ӕмӕ афтӕ куы афӕлгӕсӕм, уӕд нӕ республикӕ ацы хъуыддаджы у тынг размӕдзыд. Иннӕ ахӕм ма уый у, уыцы иунӕг журнал ӕрвылмӕйон чи у, ома кӕмӕндӕр ӕртӕмӕй иу хатт рацӕуы, дыууӕмӕй иу хатт. Ай та мах туг баззадис иунӕг журнал мӕнӕ Кавказы ӕрвылмӕйон чи у. Ӕмӕ стыр бузныг нӕ хицауадӕн дӕр уыцы фадат кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ, куыд загътат, афтӕмӕй уый у ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъуыддаг. Кӕд мах дзурӕм ӕвзаг бахъахъхъӕныныл, литературӕйы рӕзтыл, уӕд уыцы фӕндагыл цӕуын хъӕуы дарддӕр. Ӕмӕ ма кӕд бафтауӕн ис, уӕд Ирыстоны цӕрӕм ӕмӕ хиуӕн дӕр ӕмбарын хъӕуы. Оксанӕ Хетӕгкатӕй у, преми дӕр Хетӕгкаты Къостайы. Сӕ чындз, сӕ чындз. Уыдӕттӕ ӕмбарын хъӕуы. Оксана, стыр хӕстӕ дыл ӕвӕрд ис, куыд кӕсын, афтӕмӕй, фӕлӕ сӕ... Зыгъуылӕм фӕмӕсты дын ӕрдӕбон. Фӕлӕ сӕ сӕрбӕрзондӕй хӕссыс ӕмӕ дӕ тыхыл тых ӕфтауӕд, дӕ уӕздандзинад та сӕфт макуы уӕд. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, ӕппынӕдзух нӕ фарсмӕ стут, ӕмӕ афтӕмӕй иумӕ размӕ цӕугӕйӕ нӕ хъарутӕ фылдӕр куыд кӕной ӕмӕ нӕ фӕндтӕ нӕ къухы куыд ӕфтой, Хуыцауы зӕгъӕд. Мах та ӕнхъӕлмӕ кӕсыстӕм Аидӕимӕ премийы хӕрзиуӕг сымах кӕй уыдзӕнис ӕмӕ ӕнӕмӕнг фӕхондзыстӕм та уӕ. Хуыцау зӕгъӕд, бузныг уын. Бузныг кӕнӕм сӕ кодтат уый тыххӕй. Бузныг. Лада рекламӕмӕ рахизӕм. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд у. Тагъд мыхуыры рацӕудзысты ирон драматургийы антологийы дыууӕ томы. Фыццаг том фарон рацыд, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг хаймӕ хаст ӕрцыдысты 1875-ӕмӕй 1958 азты цы уацмыстӕ фыст ӕрцыдысты, уыдон. 13 авторы хсӕн сты Коцойты Арсен, Малиты Георги, Туаты Дауыт, Мамсыраты Дӕбе. Кӕцыдӕр уацмыстӕ зын ссарӕн уыд, зӕгъынц чингуыты аразджытӕ. Антологи хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг у студенттӕн, ахуыргӕнджытӕн, ӕвзагиртасджытӕн, режиссертӕ ӕмӕ артисттӕн. Ирон драматургийы антологийы тираж у 2000. Байуардзысты сӕ библиотекӕтӕ, театртӕ, университеттӕ, наукон-иртасӕн институттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон лабораторитӕн. Цӕмӕй а изӕр мах хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй дзы бафӕрсдзыстӕм нӕ уазджыты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕг Хъуыссӕты Зӕлинӕйы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг Пагӕты Фатимӕйы. Уе зӕр хорз! Уе зӕр хорз! Тынг ӕхсызгон у, абон нӕ уазджытӕ кӕй стут ӕмӕ ма ахӕм арфӕйаг хъуыддаджы фӕдыл. Зонын ӕй, ды ныхас фыстай чиныгӕн, нӕ? О, раст ныхас. Мӕхер нӕ зон, кӕмӕй райдай. Стӕй йӕ бахатыр кӕнут, зонӕм мӕ уымӕй размӕ дӕр мӕн ӕрдӕбон дӕр мӕ загътам, ома фыццаг том рацыд мыхуыры, ныр та цӕттӕ сты иннӕтӕ дӕр, нӕ? Дыккаг ма дыккаг. О, цӕттӕ сты. Цы тӕккӕ цавӕр къӕпхӕныл стут, уый тыххӕй хабӕрттӕ. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ирон драматурги йӕ равзӕрдӕй фӕстӕмӕ хайджын у адӕмы ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕхӕй, уымӕн ӕмӕ ирон фысджытӕн сӕ сӕйраг хъуыдытӕ алкӕддӕр баст уыдысты историимӕ, стӕй ӕхсӕнадон фарстатимӕ, адӕмы хъысмӕтимӕ, сылгоймаджы хъысмӕтимӕ, ирон ӕгъдӕуттимӕ, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ тынг лӕмбынӕг архайдтой ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы антологи кӕй разӕнгардӕй ӕмӕ кӕй разамындӕй февзӕрди, уыдонӕй хорз ӕмбарынц. Куыд ахсджиаг у ацы уацмысты ӕмбырд саразын, уымӕн ӕмӕ йӕ равзӕрдӕй ныры рӕстӕгмӕ ахӕм ӕмбырд мыхуыргонд нӕма рцыд. Йӕ лӕмбынӕгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг томы тыххӕй радзурдзӕни Фатимӕ, ӕз та дарддӕр. Фатимӕ, хъусӕм дӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ды театрмӕ комкоммӕ бар дарыс ӕмӕ тынг ахсджиаг у ацы антологи театры кусджытӕн дӕр. Канд театры кусджытӕн нӕ, фӕлӕ ма афтӕ рауад, ӕмӕ театралон архайджыты цӕдис ӕрвылбон рагӕй-ӕрӕгмӕ кӕны фестиваль, кӕцыйы архайынц нӕхи хӕдӕвзӕр театртӕ, стӕй ма Хуссар Ирыстоны театртӕ дӕр. Ӕмӕ алы хатт дӕр-иу афтӕ загътой, кӕд гӕнӕн и, уӕд нӕм фӕкӕсут, пьесӕтӕ нӕ хъӕуы. Ирон театры ӕвӕрд чи уыдысты, уыдон, Хуссары театры ӕвӕрд чи уыдысты, уыдон, Дыгуры театры ӕвӕрд чи уыдысты, уыдон се ппӕт дӕр хъӕуы нӕ, уый тыххӕй ма мах лӕмбынӕг кусӕм, фӕлӕ сӕ кӕцӕй ссарӕм, уый нӕй. Интернеты тыгъдады дӕр не сты, ӕмӕ нӕм кӕд уӕ бон у, уӕд нӕм фӕкӕсут. Мӕ афтӕ февзӕрд ацы хъуыды. Рацӕй-рабон ӕмӕ фонд президентский фонд культурных инициатив стыр бузныг сын зӕгъын, уыдонимӕ ныр дӕр кусӕм. Фыццаг том равзӕрд, федта йӕ дуне адӕм. Ныртӕккӕ кусӕм дыккагмӕ ӕртыккаг томыл. Кӕронмӕ ӕххӕст нӕма сты, ныр кусӕм ма сыл, цыдӕр ивддзинӕдтӕ ма дзы ис ӕмӕ сӕ бахӕсдзыстӕм. Дыууӕ, ӕртӕ томыл дӕр бакуыста дзӕбӕх нывгӕнӕг, бирӕ уарзын тыххӕй ма тынг курдиатджын адӕймаг у Саулаты Сергей. Ахӕм дзӕбӕх куыст ӕрхъуыды кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ куыд алкӕддӕр, афтӕ сӕ нывтӕ сын не скодта, фӕлӕ сӕ иу стилистикӕмӕ гӕсгӕ скодта. Ӕмӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, хорз хабар у нӕхи, мӕнӕ антологийӕн уый у нӕ антологийӕн у йӕхи цӕсгом. Ӕмӕ ныртӕккӕ рӕстӕджы ма нӕм бирӕ хабӕрттӕ ис, кӕдон мӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтам, афтӕ рауайдзӕн. Уый тыххӕй ма цард цӕуы мӕ фарнемӕ хӕссы, фӕлӕ дуг ивта, ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ рауад репресситы рӕстӕджы. Кӕдон ныртӕккӕйы рӕстӕджы мах ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтам, ахӕм ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты нӕ куыстмӕ. Бирӕ пьесӕтӕ комкоммӕ хаст ӕрцыдысты Ирон театрмӕ, Дыгуры театрмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны театрмӕ, ӕмӕ уӕвгӕ дӕр нал сты. Рауагъды рӕстӕджы нӕ бафтыд сӕ къухы драматургтӕн ныртӕккӕ рӕстӕджы та сӕ сабыргай тымбыл кӕнӕм. Уыдис ма нӕм зындзинад у. Уый канд уый нӕ, фӕлӕ ма нӕм ахӕм диссаджы зындзинад рауад, ӕмӕ мӕнӕн нӕхи музей литературӕ, ирон литературӕйы музей нын цалдӕр пьесӕйы радта, ӕмӕ уыдон та уыдысты фыст латинагау. Ӕмӕ ма ууыл дӕр куыст ӕрцыд, ӕмӕ сабыргай-сабыргай, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг хъуыды кӕны, цы уыдзӕн дарддӕр, зӕгъгӕ. Йе зӕгъӕм, Гаглойты мыггаг ӕрбацыди сӕ минӕвар ӕмӕ ӕрбахаста пьесӕтӕ. Мӕ загътой, мах тынг фӕнды, цӕмӕй уӕ антологимӕ бахӕссат ацы пьесӕтӕ дӕр уый. Мӕ бирӕтӕ афтӕ ӕрбацӕуынц мыггагӕй мидӕвӕ ӕрбацӕуы. Ома сӕ нын хъахъхъӕнгӕ кодтой ӕви куыд уыцы пьесӕтӕ сӕм кӕцӕй сывзӕрдысты? Сӕ мыггаджы чи фыста, о, чи фыста, бахъахъхъӕдтой сӕ архивы хуызы. Бахъахъхъӕдтой сӕ мыггаг йӕхӕдӕг мӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг диссаджы хабар у. Алы мыггаг нӕ бахъахъхъӕдта йӕ хӕзнатӕ, фӕлӕ ис ахӕм мыггӕгтӕ, кӕдон бахъахъхъӕдтой мӕ кӕдон ӕрбахӕссынц мӕ мах дӕр дисӕй амӕлӕм, цӕгдӕр уыцы куы фенӕм къухфысттӕ, драматургты къухфысттӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн стыр хӕзна у. Фатимӕ фыццаг томыл дзургӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раст уыдзӕни, ӕмӕ уый зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ йӕ разныхас ныффыста Даураты Эдуард, ӕмӕ тынг лӕмбынӕг йе ргом бадардта. Даураты Эдуард зарӕггӕнӕг? Зарӕггӕнӕг. Ахӕм цымыдисаг ӕрмӕг ын рауади, ӕмӕ дугтӕм гӕсгӕ дӕр ӕй равзӕрста драматургийы истори ӕмӕ Йӕ дӕсныйад дӕр бахатыр кӕнын ӕмӕ историйы факультет фӕци, уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн хорз зоны уыцы куыст. Ӕмӕ дзы тынг дзӕбӕх литературовед, зӕгъӕм, рауади. Федтай, адӕймаг дӕм курдиатджын куы уӕд, йӕ курдиат бирӕ Уый цӕгӕй у афтӕ, стӕй дӕр дзурын хъӕуы ма ацы томтӕ дугтӕм гӕсгӕ. О, проекты автор куыд загъта, афтӕмӕй фондз. Томы дзы хъуамӕ уа, нӕ? Мах хъуыды кодтам Айда Харкеладзе, издательство Харизма. Ӕмӕ мах хъуыды кодтам фондз, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ цыма фылдӕр рауайдзысты. Уый тыххӕй ма тӕлмац гонд кӕдон ӕрцыдысты, уыцы пьесӕтӕ бирӕ сты. Ӕмӕ адӕм дзурынц, адӕм фӕфыссынц, адӕм ӕрбацӕуынц мӕ фӕфӕрсынц, гӕнӕнимӕ ма дзы ногӕй цыдӕртӕ бахӕссат. Мӕ уал нырма уал фондз мах афтӕ ныффыстам, фыццаг куы фыстам нӕ грант, уӕд. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ фылдӕрӕй-фылдӕр Мӕ уый ӕцӕг у сывӕллӕтты драматургийӕ дӕр дзы кӕй уыдзӕн, уый? Уыдзӕн. Ӕрмӕ аидӕй мӕ дзырдтон ӕмӕ ма ахӕм уынаффӕ рахастам, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕрыгон фысджыты фӕлтӕр араздзысты конкурстӕ. Мӕ уыцы конкурстӕм гӕсгӕ пьесӕтӕ, уыцы конкурстӕм гӕсгӕ чи рамбула, уыцы пьесӕтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕцыдӕр томмӕ хаст ӕрцӕудзысты. О, ӕрфыццаг томы ирон драматургийы райдиан сывзӕрды кой кодтам, нӕ? Ӕмӕ Брытъиаты Елбыздыхъо, нӕ, уый ирон драматургийы бындуры бӕрӕг алчидӕр ӕй зоны, нӕ? Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ драматурги йӕхӕдӕг райдыдта мӕнӕ 1993 азы газет Цӕгат Кавказы Къостайы Дуня куы рацыди, уӕд. Ӕмӕ кӕд Къоста фыста уырыссаг адӕмы царды тыххӕй, уӕддӕр бӕрӕг дардта ӕмӕ ирон сылгоймаджы хъысмӕт аивынмӕ тырныдта уыцы пьесӕты дӕр, нӕ? Ӕмӕ афтӕ дарддӕр йе рдыккаг томы та дарддӕр. 1930 азы, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ, 1890 азы, фӕлӕ хицӕн чиныгӕй та Дуня рацыди 1920 азы. Уӕддӕр се ппӕтӕй раздӕр мыхуыргонд ӕрцыд. Ӕмӕ кӕцыдӕр мӕнӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ цы драматургтӕ нӕм и, цы пьесӕтӕ нӕм чи фыссы, уыдонӕй исчи пьесӕ куы ныффысса, уӕд йӕ бон уырдӕм нӕу нӕ бахӕссын, уымӕ нӕ хауы? Ис, хауы. Кӕд куы фӕнда исчи куы рбацӕуӕд. Хауы, бирӕтӕ рбахӕссынц. О, бирӕтӕ рбахӕссынц ныр дӕр ма фӕкурынц, фӕфӕрсынц, кӕд гӕнӕн и, уӕд бахӕссут. Ӕмӕ цӕгдӕр Уӕддӕр чиныг уый у, ӕнустӕм чи баззайдзӕн, уый абон, чи зоны, ӕмӕ уый у ног пьесӕ, азтӕ рацӕудзысты ӕмӕ уӕд та уыдзӕнис историйы чи Ӕмӕ ма йӕ уый ӕмбарын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ пьесӕ ӕрмӕст литературӕмӕ нӕ хауы. Пьесӕйӕн йӕ сӕйраг мидис у сценӕйыл сывӕрыны, нӕ? Мӕ уӕд та уыцы литературон аивадмӕ бар дарын райдайынц музыкалон аивад, хореографи, нӕ, ӕрзӕгъӕм нывгӕнджыты аивад дӕр. Ер уымӕн зӕгъӕм, ӕмӕ драматурги уӕлдай бынат ахсы алы адӕмы культурӕйы дӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕ алыварс ӕмбырд кӕны алыхуызон мадзӕлттӕ. Ладӕгирды нӕ фӕнды мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ цӕй кой кӕнӕм, стӕй нӕ мӕнӕ цы ӕрмӕг ис, уыдон гыццыл баст сты, цы ӕрфарст сарӕзтам, уый. Цымыдыр гӕсгӕ мӕм афтӕ фӕкасти, ды та куыд хъуыды кӕныс? Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕй дарддӕр айда абон у цавӕр бон зоныс горӕтимӕ ныхас кӕныны бон. Ахӕм бон дӕр ис, нӕ? О, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй у. Зӕгъ-ма дӕ хъуыдытӕ, Дзӕуджыхъӕуы фӕлгонц цавӕр у? Ир, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъыс, кармӕ гӕсгӕ ма афтӕ дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕй зӕгъдзынӕн, нӕ горӕтӕн рӕсугъд сылгоймаджы сурӕт ис. Йӕ зӕронды хай у йӕ зӕрдӕ, Хетӕгкаты Къостайы номыл парк, йӕ дзыккутӕ. Ног бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ, йӕ къабайы хуызджын тӕппытӕ. Куы ӕнкъард, куы сабыр ӕмӕ хиуылхӕцгӕ вӕййы, куы та хъӕлдзӕг ӕмӕ хурыфсӕст. Стӕй цыма ӕппынӕдзух ногдзинадмӕ бӕллы, афтӕ дӕр мӕм кӕсы. Ома, фӕнды йӕ алцыдӕр зонын. Афӕдзы алы афоны зоны йӕхиуыл рӕсугъд фӕлыст скӕнын, йемӕ куы аныхас кӕнон, уӕд та Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады проспекты бандоныл ӕрбадин ӕмӕ хуымӕтӕг хабӕрттӕй райдаин, радзурин ын Дзӕуджыхъӕуккаг, стӕй чи дзы цӕры, стӕй ма уыйадыл уазджыты зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый тыххӕй. Уӕд йӕхимӕ дӕр тынг ӕхсызгонӕй байхъусин. Тынг хорз радзырдтай, раст дӕм хъусин мӕ хъусин, фӕлӕ ма байхъусӕм нӕ горӕты цӕрджытӕ та цы зӕгъынц, цӕттӕ сты нӕ горӕтимӕ аныхас кӕнынмӕ? Стӕй цӕуыл аныхас кӕниккой, табуафси. Ацы. Цӕстыл ауайы, мӕнӕн куы ссӕуын, уӕд цыма мӕнӕ фӕцардтӕн. Ахӕм дзӕбӕх бынӕттӕ дзы ис, кӕм баулӕфай, ӕрдзы бын кӕм бабадай. Сӕ адӕм дӕр тынг дзӕбӕх адӕм сты. Тынг рӕсугъд адӕм зӕрдӕрухс сты, хӕлар сты. Нӕ горӕт мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг аив, рӕсугъд, уазӕгуарзон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Горӕт у райдзаст, рӕсугъд. Зондджын, ӕгъдауджын, хъӕбатыр лӕг. Мэр город ӕрдӕразы адӕймагӕй куы фестид, уӕд ын цы зӕгъис? Цы йын загътаин? Бузныг, кӕй ахӕм бӕсты кӕй цӕрӕм, рӕсугъд, райдзаст. Цы ма йын зӕгъон? Ахӕм адӕм дзы кӕй цӕры, зӕрдӕрухс, хъӕлдзӕг. Мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахаста. Бӕгъыл ӕрбахастон Дзӕуджыхъӕуӕн, кӕйдӕр бафӕндыд. Мӕнӕ уӕстӕм та цавӕр хъуыды ис? Сымах цӕттӕ уаиккат нӕ горӕтимӕ аныхас кӕн, стӕй сымах та йын йӕ фӕлгонц цы хуызы уынут, Залинӕ? Мӕнмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ горӕт баст у ирон фарнимӕ, ирондзинады хӕзнатимӕ. Фатимӕ, ды та? Ӕз бирӕ уарзын нӕ горӕт, ӕмӕ мӕнӕн та мӕ горӕт ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр сылгоймаджы хуыз уый тыххӕй ма горӕтмӕ куы бахизай, уӕд дзы ис фӕлгонц, Фатимӕйы фӕлгонц. Мӕ иууылдӕр уыцы Фатимӕйыл фӕхъуыды кӕнӕм, горӕты ныв куы ӕрхъуыды кӕнӕм, уӕд. Ӕмӕ у, ӕвӕццӕгӕн, куыд мад, куыд сылгоймаг, сабырдзинадыл, мӕ бӕркаддзинадыл. Стӕй хурау чи тафа. Ноджы ма йӕ къухы хур, ӕмӕ хур та у царды нысан. Эх, цы рӕсугъд горӕт нын ис. Цӕгӕй искуы куы вӕййӕм, куы рбацӕуын, уӕд дӕм афтӕ кӕсынӕй нӕ фефсӕдын, уӕд цыдӕр уӕлдай ад кӕны. Фӕлӕ та рахизӕм уӕддӕр нӕ темӕмӕ театралон цӕдисӕн ацы чиныг цы дӕтты? Театралон архайджыты цӕдисӕн дӕтты бирӕ, уый тыххӕй ма цасфӕнды дӕр куы дзурай, цасфӕнды дӕр куы кусай, уӕддӕр дӕ фӕстӕ алы адӕймаг дӕр йӕ фӕстӕ исты хъуамӕ ныууадза. Ма дӕ фӕстӕ чиныг куы ныууадзай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ цард уыди дзӕгъӕлы нӕ уыди. Ӕмӕ ацы чиныг та у уӕлдай диссаг, уый тыххӕй мӕ йын йӕ сыфтӕ куы рафӕлдахай ӕмӕ йӕм фӕстӕмӕ куы ркӕсай, уӕд дзы ис QR-код. Ӕмӕ цыдӕриддӕр пьесӕтӕ ныртӕккӕ бацӕттӕ кодтам, уыдон иууылдӕр ацыдысты интернеты тыгъдады. Ӕмӕ уыдон уыдзысты нӕ сывӕллӕттӕн, стӕй нӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у. Электрон хуыз дӕр сӕ ис спайда кӕнӕн. О, электрон хуызӕй дӕр сӕ ис спайда кӕнын, ӕмӕ уый у стыр лӕвар мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ театры репертуартӕ дӕр кӕй фӕхъӕздыгдӕр кӕндзысты. О, уымӕн ӕмӕ хатгай фехъусӕм театрты нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ. Хатгай цыма арӕх. Арӕх. Раст у. Ӕмӕ ма уый дзуринаг уыдтӕн Лада ӕмӕ Аида, мӕнӕ Фатимӕ цы куыст кӕны йе мбӕлттимӕ, уымӕн ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ аргъ нӕй. Ӕрмӕст антологи не сразӕнгард кодтой, фӕлӕ театралон архайджыты цӕдис бирӕ хӕрзаудӕн куыст кӕнынц. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ йе нӕниздзинадӕй чи фӕцудыдта, уыцы адӕмимӕ цас кусынц, ӕмӕ сын сӕ миддуне раргом кӕнынц, сӕ удтӕ сын ӕмӕ сын сӕ цард аивадимӕ сбӕттынц. Ӕмӕ уымӕн ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ аргъ нӕй Фатимӕ. Стыр бузныг Гуыбиаты Казбекӕн дӕр ӕмӕ уӕлыварс цы адӕм и, уыдонӕн уӕлдай бузныг уӕ архайдӕй. Бузныг. Цӕуыл ма кусдзыстут дарддӕр? Махмӕ ӕртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕззӕджы бирӕ куыст и, зӕгъгӕ. Махмӕ ӕртӕккӕ бирӕ куыст и, уый тыххӕй мӕнмӕ фӕнды зӕгъын бузныг Президентский фонд культурных инициативӕн. Уыдоны руаджы ныртӕккӕ кӕнӕм цыппар проекты. Мӕнӕ канд антологи нӕ, фӕлӕ ма тагъд рӕстӕджы. Пушкины фехъусдзыстӕм иронау. Руслан ӕмӕ Людмила тӕлмацгонд ӕрцыди. Баситы Зӕлинӕ йыл дзӕбӕх бакуыста, лӕмбынӕг куыст ыл бакодта. Ӕмӕ нӕ къорд, нӕ цӕдисы къорд хъуамӕ равдисӕм ахӕм мультимедийон концерт. Ӕмӕ уый уыдзӕн иу мӕй фӕстӕ. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм, хонӕм уӕ се ппӕты дӕр. Пушкинские сказки, мультимедийный концерт Пушкинские сказки. Афтӕмӕй ма кусӕм ныртӕккӕ Нарты кадджытыл дӕр. Уырыссагау арӕх-иу нӕм дзырдтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ӕвзӕр чи уыны, уыдон. Мӕ-иу загътой, уырыссагау нӕй. Нӕй, Нарты кадджытӕ исты рхъуыды кӕнут. Мы ӕрхъуыды кодтам проект, ныртӕккӕ уыцы проектыл кусӕм. Нарты кадджытӕ уырыссагау, цӕмӕй сывӕллӕттӕ йӕм байхъусой, зӕгъгӕ. Мӕ ма иу проектыл кусӕм, ӕнӕхъӕн сӕрдыл фӕкуыстам, нырма йӕ кӕронмӕ нӕма ахӕццӕ кодтам, летний театральной резиденции. Афтӕ хуыйны, сывӕллӕттимӕ бакуыстам ӕнӕхъӕн сӕрды рӕстӕджы алы сабат дӕр ӕнхъӕлмӕ сӕм кастыстӕм камерон театр Шкиты ӕмӕ сыл дзӕбӕх бакуыстам ӕмӕ мӕнӕ уырыссаг театры мӕйы кӕрон ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм концертмӕ. Мӕхимӕ гӕсгӕ хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, Фатимӕйӕн йӕхицӕн хъӕуы антологи саразын. Уый раст у. Мӕнӕ ма антологийы тыххӕй. Йӕ сӕйраг хъуыды ма, ӕвӕццӕгӕн, уыимӕ баст у, ӕмӕ йӕ кӕд бирӕ фысджытӕн сӕ уацмыстӕ зонӕм, уӕд сӕ биографитӕ къаддӕр зонӕм. Фӕлӕ тынг бирӕ архайдтой ӕхсӕнадон куысты дӕр. Ӕмӕ нӕ разныхасы антологийы уыдоны кой дӕр ракодтам, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр ӕххуыс уыдзӕни театралон архайджыты куысты. Бузныг уын, Хайда, баззадис ма цы ӕнхъӕлмӕ кӕсын, кӕд рацӕудзысты царды мидӕг, ацы сахат та, ацы уысм та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм рекламӕмӕ. Фӕззӕг иуӕй уазӕлттӕм цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг у, иннӕмӕй та ацы афон бӕлӕстӕ фӕсадзынц. Зӕгъӕм, Къостайы проспекты Нарты скульптурӕтӕм хӕстӕг ныссагътой бӕлӕстӕ, сты 59. Ӕдыппӕтӕй та Цӕгат Ирыстоны ацы аз хъуамӕ ныссадзой 5000 талайы. Уый конд ӕрцӕудзӕн национ проект «Экологийы» фӕлгӕты. Акцийы архайын алкӕй бон дӕр у. Уӕвгӕ та а зӕххыл бӕлас цы стыр пайда хӕссы, уый дзурын никӕмӕн хъӕуы. Ӕмбарынц ӕй металлургты галуаны раздӕры кафты ансамбль «Джигиты» артисттӕ дӕр. Цӕвиттон сын Намысы аллейы фӕзуат радих кодтой ӕмӕ бӕлӕстӕ садзынмӕ февнӕлдтой. Айда, мӕхӕдӕг дӕр сын ӕвдисӕн уыдтӕн, куыд зӕрдӕргъӕвдтӕй архайдтой, уымӕн. Фехъуыстай се, ӕвӕццӕгӕн, уыцы цаумӕ, нӕй? Фехъуыстон уыцы цауы тыххӕй, бӕгуыдӕр. Фӕлӕ ансамблы раздӕры артисттӕ ма суанг сӕ кӕстӕрты ӕмӕ уыдоны кӕстӕрты дӕр ӕрбакодтой. Уавӕрӕй спайда кодтам ӕмӕ йӕ рӕстӕджы алы бӕстӕты хъуыстгонд ансамбль «Джигиты» артистты фӕхуыдтам нӕ студимӕ, цӕмӕй ӕрмысӕм ансамблы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ уал ын сӕ бацамонӕм. Ансамбль «Джигиты» раздӕры артисттӕ сты Хъулаты Алла, или Хъулаты? Хъулаты. Хъулаты Алла, Цъӕхилты Олег ӕмӕ йӕ разамонӕг мӕ фарсмӕ бады Козаты Станислав. Уӕ зӕр хорз, тынг ӕхсызгон нын у. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтат. Ӕвӕццӕгӕн мӕ уый раст нӕу, кӕддӕр хъуыстгонд ансамбль, кӕддӕр зӕгъгӕ цы раздаид фӕндзай азы дӕр, нӕма раздаид, фӕлӕ уӕддӕр. Куыддӕр йӕ ном рохуаты аззадис, стӕм адӕймаг хъуыды кӕны, кӕй уыдис металлургты галуаны ахӕм ансамбль, кӕй рамбылдта, уӕвгӕ цы кӕм кафыдыстут, кӕцы фӕсарӕнты ӕмӕ цы рамбылдтат, уыдон уӕхӕдӕг хуыздӕр зонут. Бирӕ рӕстӕг рацыди зӕрдыл уыцы рӕстӕгӕй. Иу фондзмӕ дуиссӕдз ӕнхъӕлдӕнмӕ. Фылдӕр, фылдӕр. Ӕз куыстон Терчы ансамблы балетмейстерӕй. Махъантей браты Зауырбег рухсаг уӕд, иударӕй зыдтат. Нылы проспекты фембӕлди мӕн афтӕ Станислав, демӕ дам ма ныхас кӕнын, зӕгъын, скӕныс табуафси. Мӕ дам мӕ фӕнды, цӕмӕй дам нӕм фӕкӕсай ансамблы. Уӕд уыди ансамбль уыди, фӕлӕ йӕ Хамид нӕма уыди, зӕгъӕм, кадджын кӕддӕр. Мӕ зӕгъын, табуафсимӕ ныццыдтӕн ӕмӕ райдыдтон кусын уым. Сӕрмагондӕй уыдис ахӕм лӕппутӕ, кӕд лӕппутӕ куыстой ӕрмӕстдӕр электроцинчы, Победиты. Мӕнӕ сын сӕ къамтӕ, сӕ хуызистытӕ уынӕм. Музеймӕ фӕстӕ куы райдыдтон кусын, уӕд райдыдтой сельхозинститутӕй дӕр, институтӕй дӕр, мединститутӕй дӕр. Алы-алы ӕддӕй цӕуын байдыдтой уырдӕм. Мӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ-иу исты конкурс куы уыд, йӕ фыццаг бынат ахстам мах. Республикӕйы мидӕг. Республикӕйы. Стӕй уже райдыдтой фӕсарӕнтӕм профсоюзный комитеты. Йӕ фылдӕр уыдысты кусӕг адӕм, студенттӕ дӕр уыдис. Сӕ фылдӕр уыдысты, нӕма сӕ фылдӕр уыдысты кусджытӕ, кусӕг адӕм. Мӕ райдыдтам, этот сам райдыдтой нӕ хонын фестивалтӕм, фӕсарӕнтӕм. Фыццаг хатт аздыстӕм Венгримӕ, кӕцы ран сыгъзӕрин майдан рамбылдтам, афтӕмӕй цыдыстӕм уырдӕм. Уый фӕстӕ райдыдтам уже Болгарийы, Польшӕйы уыдыстӕм, стӕй фӕстӕ Индийы дӕр цыдыстӕм, мӕ Индийы та махӕй мах Ирыстоны мидӕг мах фыццаг къорд уыдыстӕм Индийы чи ныццыди уырдӕм. Олег ӕмӕ ды та? Индийы ӕмдзӕгъд нӕ кӕнынц къухтӕй. Уӕдӕ? Фӕлӕ къӕхтӕй. Къӕхтӕй? Мӕ ӕвӕццӕгӕн ма мах адӕм нӕ сахуыр сты, цӕмӕй къухӕй ӕмдзӕгъд кӕной ӕмӕ сӕм хъыг фӕкастӕн. Къахфындзтыл, зонгуытыл куы рагӕпп-багӕпп кодтой, мӕ ничи кодтаид, ничи йын загъд кодта. Мӕ сын ӕвзаг бамбарын кодтам, зӕгъгӕ, ахӕм Ахмеди фадат дӕттӕй кӕнынц. Мӕ бирӕ-бирӕ рӕтты мидӕг тынг хорз къорд рауадис, тынг дзӕбӕх къорд рауадис. Мӕ мӕнӕ уыди иу хатт ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ Ирыстоны мидӕг уыди фестивал республиканская. Мӕнӕ студенттӕ иуылдӕр аздысты сӕ бынӕттӕм, ӕмӕ уыдон дӕр кафыдысты. Мединститутӕн йӕхи ансамбль, сельхозӕн йӕхи университетӕн. Ма мӕнӕн баззади ӕрмӕстдӕр нӕхи къорӕттӕ чи уыдысты, тӕккӕ кусджытӕ. Ма уӕддӕр ӕрцахстам фыццаг бынат. Фӕлӕ уӕд зындӕр уын фӕцис. Ну, скодтон ахӕм схемӕтӕ, схемӕтӕ ӕнчонгӕттӕ чи уыдысты, ӕнчоттӕ, фӕлӕ рисунӕгтӕ чи уыдысты, уыдон. Алла, ды кӕцы аз ӕрбацыдтӕ ансамбльмӕ? Тынг раджы, 55 азы размӕ, 69 азы бацыдтӕн ӕрыгонӕй ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр код нӕ уӕндыдтӕн цӕуын мидӕмӕ. Иу зонгӕйыл фембӕлдтӕн ӕмӕ мӕ зӕгъын, кӕдӕм тагъд кӕныс? Уырдӕм металлургмӕ тагъд кӕнын репетицимӕ. Мӕн дӕр зӕгъын фӕнды. Уӕд уже кусын байдыдтон ӕмӕ хӕр куыстӕй хӕдзармӕ, хӕдзарӕй куыстмӕ мӕ зӕгъын исты ахӕм ды та куы бацӕуин ансамбльмӕ. Ӕмӕ, дам, цом, зӕгъгӕ, мемӕ бацыдтӕн ӕмӕ уӕд Пигу хуынди Торчынты Бексолтан. Мӕ йӕм лӕууы залы. Бексолтан Торчынты. Ӕмӕ йӕм бацыдтӕн ӕмӕ йӕм уӕнгӕ дӕр нӕ кодтон. Фӕлӕ зын радзырбацыдтӕн, уӕдӕй бафӕрсон. Мӕ зӕгъын, ӕмӕ сымахмӕ кафын фӕнды. Ма афтӕ зӕгъ, сӕрӕй къӕхтӕм мӕ сбарста, ма афтӕ зӕгъ, а ты хорошая девочка. Ацу ма уӕртӕ сценӕмӕ. Мӕ сценӕмӕ схызтӕн, мӕ дзы уӕд уый фӕстӕ базыдтон. Ӕппӕт фӕстӕ слӕууыдтӕн, зӕгъын, ныр фыццаг ӕрбацыдтӕн, мӕ фӕсте слӕууыдтӕн, мӕ дзы кафыди, кӕд ма йӕ хъуыды, Люда Яковенко. Уырыссаг чызг, гыццыл, фӕстаг лӕууыди. Мӕ фӕстӕ слӕууыдтӕн, уӕддӕр фыццаг хатт бацыдтӕн. Мӕ мын чызг афтӕ зӕгъы, ай дӕ бынат нӕу, арт ацу дӕ бынатмӕ. Загъта, мӕ размӕ ацу. Мӕ мын уыдон дӕр диссаг мӕм фӕкасти. Уыдон дӕр сӕ бамбӕрстой, кӕм хъуамӕ лӕууон. Афтӕ мӕ хорз райстой. Ды ӕнӕуӕндонӕй цыдтӕ, фӕлӕ зон ахӕм адӕймаг, кӕцы уӕндонӕй бацыдис, фӕлӕ йӕ мӕнӕ Славик Станислав нӕ уагъта, кӕцыдӕр рӕстӕгмӕ ма байхъусӕм уыцы историмӕ дӕр. Куыд зонын, афтӕмӕй сымах стут хомӕ ӕфсымӕр. Цалгай азтыл цыдис, куы ӕрбакодта уӕ мад ӕви уӕхӕдӕг бацыдыстут уыцы ансамбльмӕ? Афтӕ хъуыддаг рауади, ӕмӕ мӕхӕдӕг фыццаг ӕрбацыдтӕн. Уӕд мыл цыди 15 азы. Ӕмӕ нырма, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл уыдтӕн ӕмӕ мӕм нӕ бауагътой кафын. Ӕмӕ махӕн уыди нӕ амонӕг, кафты амонӕг Славик Козаты. Мӕ, дам, гыццыл фӕстӕдӕр иу-дыууӕ азы фӕстӕ ӕрбацу. Мӕ уӕддӕр ӕз алы изӕр дӕр бацыдтӕн, мӕ-иу кастӕн. Ӕмӕ иу изӕр куы рбацыдтӕн, уӕд Славик нӕ уыди репетициты, кӕдӕмдӕр командировкӕйы ауади. Мӕ мӕ дзаумӕттӕ скодтон, мӕ ӕрлӕууыдтӕн. Иу изӕр, дыккаг, ӕртыккаг изӕрмӕ иу рӕстӕг фӕстӕмӕ куы рцыди Славикмӕ, куы федта, уӕд ам скус. Мӕ зӕн мӕ кафын фӕнды, мӕ бахудти мӕ, дам, кафгӕ кӕ. Мӕ афтӕмӕй баззадтӕн ансамблы. Валодяйы радзырдӕй бӕрӕг у, кафт бирӕ кӕй уарзы, ӕвӕццӕгӕн дӕу дӕр Ларисӕ де фсымӕр сразӕнгард кодта. О, афтӕ уыди. Мӕныл та 14 азы цыди, куы райдыдтон кафын. Ма дӕу дӕр нӕ уагътой ӕви райстой дӕ? Вовайы руаджы. Мамӕ мӕ ауагъта Вовайы руаджы, ме фсымӕры руаджы. Цы уыдис уӕ ирддӕр цаутӕ уӕ кафты, уӕ ансамблы? Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мах куыд иу бинонтӕ, афтӕ цардыстӕм. Ӕмӕ мӕ хистӕртӕ иууылдӕр махӕн уыдысты зондамонӕг, ӕгъдауамонӕг. Мӕ абоны бон ма афтӕ баззади, алы хатт дӕр куы фембӕлӕм, уӕд мӕнӕ цыма знон рахицӕн стӕм, ӕмӕ та абон ногӕй фембӕлдыстӕм, афтӕ. Мӕ алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы нӕ фенд, ӕмӕ уый тыххӕй алы аз дӕр кӕд гӕнӕн вӕййы, ӕмӕ амал, уӕд фембӕлӕм. Абон кусӕг бон у мӕ кусӕн бон ӕмӕ сӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ рауади, фӕлӕ изӕрырдӕм хъуамӕ ӕрбацӕуой сӕ кӕстӕртимӕ. Афтӕ бауынаффӕ кодтам, афтӕ ахӕм дзуапп рахастам, цӕмӕй нӕ кӕстӕртимӕ иумӕ фембӕлӕм, стӕй нӕ ацы бӕлӕстӕ дӕр уый тыххӕй садзӕм абон, ӕмӕ сӕ алы аз дӕр ног ӕмӕ ног бӕлӕстӕ цыдӕр ӕмӕ йӕ барӕсугъд кӕнӕм уыцы бынат. Ӕмӕ баззайдзӕн нӕ номыл, афтӕ баныхас кодтам администрацийы горӕты. Ӕмӕ цӕмӕй алы хатт дӕр, алы аз дӕр нӕ бон уа ног ӕмӕ рӕсугъддӕр бӕлӕстӕ садзын, цӕмӕй тынг рӕсугъд бынат рауайа, уый тыххӕй. Бӕлас у царды нысан, сымах та уӕ ансамблӕн уӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй ахӕм рӕстӕг ӕрцӕуа ӕмӕ та ногӕй уыцы рӕсугъд коллектив куыд сырӕзт уа ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр куыд баиу уой ӕмӕ та ногӕй уыцы рӕсугъд ӕгъдау дарддӕр куыд ахӕссой, уый тыххӕй. Герман нӕ загътат иу хъуыддаг, сымах бирӕ азты цӕрут Мӕскуыйы, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фӕзивӕг кӕнут ӕрбацӕуынмӕ? Мӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ ам нӕй, нӕ Ирыстоны, нӕ райгуырӕн бӕстӕ не сты. Мӕ нӕ фӕнды цӕуӕм уый тыххӕй, цӕмӕй фенӕм нӕ кӕрӕдзийы, бацин кӕнӕм, ӕмӕ цыдӕр ног пълантӕ дарддӕр куыд аразӕм, уый тыххӕй. Олег, ӕрдӕбон цалынмӕ ӕвдыстам ӕрмӕг, уӕдмӕ ды дзырдтай, зӕгъгӕ, ахӕм дзӕбӕх лӕппу, дам, у. Афтӕ сдзырдтай. Уый ныхасӕй радзурын нӕй, зӕй куыд хъуыды кӕнын, 1975 аз бацыдтӕн мӕхӕдӕг уырдӕм, Джигитмӕ, Вовуже, уым уыди мӕнмӕ гӕсгӕ, уый сӕйраг нӕу, фӕлӕ уый йӕхи куыд дардта, куыд кӕстӕр, Мӕнӕ ирон рагон ӕгъдӕуттӕ чи сты, кӕстӕр хистӕр, зӕгъгӕ, афтӕ бӕрзӕндты дардта ӕмӕ дӕр ӕртӕккӕ дӕр уымӕй йӕхӕдӕг. О, йӕ хъӕппӕрис уыди. Мӕскуыйӕ ссыди, бӕлӕстӕ ссардта, ӕрбамбырд нӕ кодта ӕмӕ афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй бавнӕлдтам уыцы бӕлӕстӕ садзынмӕ. Знон дӕр сӕм бауадтӕн. Знон Фӕхӕцыдысты? Знон дӕр, абон дӕр. О, дон сыл акодтон, о, стӕй это сагътон ӕфсӕйнаг лӕджытӕ, цӕмӕй ма Ермаз, ӕвӕццӕгӕн, хъӕумӕ нӕ таблицӕ кӕй хонынц, ахӕм бакӕн ацы фӕзуаты. Мах кӕсгӕ кӕндзыстӕм. Ды ма, куыд зонын, афтӕмӕй кафджытӕй дарддӕр мӕмӕ гӕсгӕ циркы дӕр кафттӕ дӕхӕдӕг. О, Джигиты уый тыххӕй гыццыл баззадтӕн кафынмӕ дыууӕ азы ӕрмӕстдӕр. Уӕдӕ дӕр бацыдис Тугъанаты Дзерассӕ ӕмӕ ӕртӕ лӕппуйы равзӕрста. Плиты Нодары кӕстӕр Руслан, Комайты Эдик дыууӕ дӕр рухсагонд, мӕнӕ хӕрзӕрӕджы нал сты. Ну, ме рауадис мӕ фыццаг курс ахуыр кодтон Еквачы. Мӕхи заочнимӕ раивон, зӕгъгӕ, деканатмӕ бацыдтӕн, мадам, на лӕппу. Курс ӕхгӕнын хъӕуы, уый та зымӕгон уыди. Уӕд мӕ бӕсты ацыди Баситы Жорик, фӕлӕ фондзмӕй фӕстӕ схӕццӕ, ну, проблемы какие-то были. Уӕд ӕз ныццыдтӕн. Мӕ афтӕмӕй куыд кафӕг ныццыдтӕн. Дзерассӕмӕ уыдис егъау хъуыды стыр къорд саразын. Кафджыты къордимӕ барджытӕ ӕмӕ цыдӕр дзы нӕ рауадис ӕмӕ уӕд барӕгӕй агӕпп ластон. Кафӕгӕй барӕгмӕ рахызт. Иронмӕ гӕсгӕ алкӕмӕ дӕр ис цавӕрдӕр хъӕлдзӕг хъуыдытӕ нӕ уыцы рӕстӕгимӕ. Мах афтӕ гыццыл куы ахъуыды кӕниккат, Ирман куы зӕгъиккат, кӕд уӕм ис цавӕрдӕр худӕг хабар, кӕй нӕ радзурат. Йӕ хо чи у мӕнӕ? Лариса. Кацава Лариса. Уый мӕм ӕрбацыдис мӕ там Суликоевич. Уыдзӕн скӕныс детской группӕйы кафыди. Адам мӕнӕн дам никуыдӕм ма дӕхимӕ дам куы бакӕнис. Мызан дӕ рост цас у? Мадам метр 60 я говорю, когда куыд метр 65 куы уай, уыты зӕгъын бакӕндзынӕн. Ир афтӕмӕй фӕллойгӕнӕг къордмӕ рӕзгӕ ӕвзонг сывӕллӕтты зӕгъӕм, нӕ тырныдтой. Скъолайы чи ахуыр кодта, ахӕмтӕ дӕр дзы уыди. Ахӕмтӕ дӕр дзы уыди. Ӕз сӕм кӕсын нӕ, ӕмӕ мӕм иу хъуыды сывзӕрд. Нӕ дӕ фӕнды дӕ къорд ногӕй ӕрӕмбырд кӕнын, металлургты галуан дӕр куы ис, кӕнӕ ӕндӕр галуаны, ӕмӕ ахӕм Куыд у зоны сыртӕккӕ? Иу кафт сывӕрын. Ӕвӕццӕгӕн ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ рӕстӕг дӕр аивта. Уыцы рӕстӕг чи уыди адӕммӕ ӕндӕрӕй уыди. Ӕндӕр фӕндӕнттӕ, ӕнцондӕр уыди уыцы хъуыддаг. Стӕй адӕм байрӕджы кӕнӕн нӕ уыди махмӕ. Ӕртӕккӕ йӕ бон ӕмӕ иуырдӕг сахат, сахат дӕр ма ӕрбацӕуы. Нӕ, нӕ, это чи у, фараста дзы фӕкуыстон, это Алана хицауӕй. Мӕ уым дӕр ахӕм поэт нӕ уыди, мӕнӕ джигитӕ куыд уыди. Ӕмӕ нӕм адӕм чи уыдысты, уыдон дӕр сӕхи дардтой ахӕм фӕндгӕ сӕ кодта. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг уыди уыцы афон. Ӕртӕккӕ дӕр скӕнид, цыфӕнды къорд дӕр скӕнид, фӕлӕ йӕхи загъдау рӕстӕг ӕндӕр у. Нал, нал. Мӕнӕ уӕвгӕ та цавӕр кӕфтытӕ ӕвӕрдтат? Мӕнӕ уынӕм хонгӕ, цавӕрдӕр хицӕн кафт уыдис. Осетинский вальс был. Венгрийы уыди фестивал. Фестивал та уыдис металлургическая. И Заурбек Магомедович рухсаг уӕд. Мадам, ахӕм исты тематический кафт сӕвӕрӕн нӕй, мадам, куыд, чтобы йеддӕмӕ металлургия. Ма зӕгъын, йеддӕмӕ мын скӕнут мӕнӕ даргъ Этот Фаттӕ? Лазгута? Пестам цӕмӕй фӕд кӕнынц? Кокс размешивать там в огонь. Ӕфсӕйнаг? Шахта мидӕг. Ма къуырийы фӕстӕ кӕцмӕ хъуыдымӕ сӕ кӕнут адбойнеттӕмӕ. Ерӕз афтӕ загътон, скӕнут зӕгъын алюминӕй. Адон сӕ ӕфсӕйнагӕй ӕфсӕйнагӕй скодтой мадзӕлттӕ. Осмаков. Къуырийы фӕстӕ цӕуын хъӕуы Венгримӕ. Ма скодтон уыцы кафт. Уыцы ӕфсӕйнӕгтимӕ. Металлургӕ уыцеттимӕ. Ӕцӕг металлургтӕ. Ма сын ӕндӕргӕнӕн нӕ уыди хаудонимӕ мӕгуыр. Ма сӕ фендӕрдтам не Венгримӕ дӕр. Кафын та семӕ зын уыди. Куыннӕ уыдаид та уыцы уӕззауӕйттӕй. Дзӕгъӕл нӕ фӕфыдӕбон кодтат. Кӕд ныртӕккӕ зӕгъут, ома зындӕр ӕрӕмбырд кӕнын у, уӕдӕ рӕстӕг дӕр аивта, уӕддӕр ныртӕккӕйы ансамбльтӕм цы уагӕвӕрд, мӕнӕ правилӕтӕ кӕй хонынц, нӕ мӕнӕ цы сӕм бафтауиккат, цӕмӕй кӕддӕры хуызӕн чи зоны мӕ уой? Кӕд мӕн фӕрсыс, уӕд дын ӕз зӕгъдзынӕн, сӕм кӕсын ӕмӕ ис фыццаджыдӕр бирӕ кӕвӕн къордтӕ нӕ зонут? Бирӕ сты, ӕцӕгдӕр. Ӕмӕ дзы ис ахӕм сӕрӕн лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Кафтмӕ мӕнӕ афтӕ цыма ӕрдзӕй рахаста, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Фӕлӕ сӕ кӕфтӕ чи сты, сӕ миниуджытӕ мӕнӕ бындурон ирон кафтыл нӕ лӕууынц сӕ бирӕтӕн. Нӕй сӕм, мӕнӕ раздӕр куыд сты къласы поколени, ахӕм сӕм нӕй. Нырыккон рӕстӕджы фезмӕлдтӕ, фӕлӕ кафджытӕ домбай. Сӕ уд дзы не ввӕрынц. Нӕ кафджытӕ. Техникӕ дзы и, фӕлӕ дзы уд нӕй. Ирон кафтӕн фӕуӕн нӕй, уыдзӕни кӕддӕриддӕр. Ууыл ныхас дӕр нӕй. Уӕхи кӕстӕртӕ та раттат сӕ уӕхӕдӕг кафттӕм? Нӕ, Иры мӕнӕн дыууӕ фырты хатыр бакӕнут, фӕлӕ мӕ сыл архайдтон мӕ цивдӕр. Сымахӕн та? Мӕнӕн дӕр афтӕ. Кӕстӕр чи у, кӕд бахатыр кӕд Чермены кӕд зонут, кӕстӕр лӕппу. Он играет на Эдл бас-гитарайыл цӕгъды, йӕ удыл дӕтты. Уӕвгӕ та чиновник 15 азы ӕртӕ фӕкуыста антикоррупцион управленийы хицауӕй ӕртӕккӕ та. Фондзарадӕсты хицау уыди мӕ раздӕр. Фондзаны тестивырдгӕй раздис мӕ тӕккӕ. Йӕ курдиат, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр. Алло, дӕуӕн дӕр ничи нӕ никӕй бафӕндыд? Нӕ, никӕй. Аивадмӕ хӕстӕг лӕууынц тынг. Мӕ чызджытӕй иу, мӕ внук сты скрипачтӕ, Маринкӕйы кусынц. Иу лӕппу та внук у художник. Уӕддӕр сфӕлдыстадон куыст кӕнынц. Уӕддӕр аивадыл кусынц, фӕлӕ кафынмӕ мӕ внучкӕйыл дӕр архайын, фӕлӕ Ирон, куыд ӕй зӕгъон, ай дӕ искуы фехъуыстай ансамбль Джигит, зӕгъгӕ, металлургты галуан? Куы мын ӕй загътай, уӕд фыццаг мӕ сӕрмӕ фӕци маленький Джигит. Мызын цӕй кой кӕныс? Стӕй уӕд куы ркастӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон. Стут бынтон алы... Чи уӕ раздӕр сывзӕрд, Джигит или чысыл Джигит? Махон уыди. Махон уыди. Сымах бындурыл, ӕвӕццӕгӕн, уыдон Вовкъах фӕндӕгтыл фӕндыд. Ӕз бацыдтӕн уырдӕм 69-ӕм аз. Мӕ уже коллектив уыди. Уже Хайтмарты кӕдӕмдӕрты дӕр-иу ацыди, цыдӕртӕ дӕр рамбылдта. Ӕппынкъаддӕр иу цыппар азы уыди мӕ размӕ. Ерен Торчин Солтан хуынди, уӕдӕ цӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артист. Уый тынг зындгонд уыдис ӕрмӕст Ирыстонмӕ, фӕлӕ нӕ Северный Кавказ дӕр. Нас Торчинов рухсагуат куддӕриддӕр фӕзиан, уый фӕстӕ ӕз райдыдтон куст. Мӕ уыдысты ӕддӕрӕйттӕй цӕмӕ лӕппутӕ. Мӕрдӕбон ахӕм ныхас нӕ загътат, ерын дам не скӕниккат ахӕм къорд, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ рауадзин ахӕм къорд ӕртӕккӕ. Стӕй ӕнӕхъӕн къорд бахатыр кӕна, фӕлӕ иу хатт, ома, цӕмӕй ӕрӕмбырд уат, нӕ ладӕ уый кой ныккодтай ӕмӕ иу кафт дӕр уыд. Зӕрӕдтӕ ома? Куыд арӕхсын Чи уыди уыдон? Чи уыди уыдон ӕви ногтӕ? Чи ма дзы ис, уый? Чи уыди уыдон? Уыдон ныртӕккӕ хуыздӕр Ладно, уыдис кусыс. Уыдис, нӕ фембӕлдты-иу ракафыдыстӕм. Уый о, фӕлӕ цӕмӕй йӕ мын афтӕ рахӕссат адӕммӕ. Мах ацы ӕрмӕг куы цӕттӕ кодтам ацы фембӕлдмӕ, уӕд агуырдтон алы рӕтты архивты, цӕмӕй уӕ кафт ссарӕм видеойӕ, никуы йӕ ссардтам. Уый диссаг нӕу. Чи зоны, ӕмӕ баззадис, мӕнӕ раздӕр цы техникӕйыл куыстой, у. Специально, как называется вот это, куыд хуыйны, ӕнӕ хонгӕ кӕм кафынц. Дзыбойты Баблей кӕд хъуыды кӕнут? О. Фарн. Иу фильм. Фарн. Фарн, что Фарна. Этот, Дзыбойты Баблей уым йӕ да уынынӕй кӕнынц, ӕз мӕнӕ куыд ын кӕнын. Ды ном мыггаг загътай, дарддӕр ӕй агурдзыстӕм. Къӕхты сӕры. Дӕнджырхон парастеды парайӕ. Мӕнӕ эфиры фӕстӕ нӕ уӕзӕг, махӕй нӕмӕг ссардзыстӕм, уадз мӕ йӕ адӕм уыной ӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм хӕрзиуджыты аккаг чи уыдис фӕсарӕнты, Венгрийы, Болгарийы, Венгрийы, Болгарийы, Германийы фестивальты лауреаттӕ чи сты, уыдоны кой хъуамӕ кӕнӕм, урок хъуамӕ ма Архивты фенут. Нӕ эфир кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алчидӕр уӕ йӕ арфӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъа. Ныртӕккӕ уым, чи зоны, мӕ кӕсынц уӕ ӕмбӕлттӕ дӕр, кӕимӕ кафыдыстут, арӕх кӕимӕ фембӕлут, куыд зонын, афтӕмӕй уын фембӕлдтытӕ Фыццӕгӕм къласты ахуыргӕнинаг кодта мын афтӕ. Хорз, зӕгъай ды, йӕ зӕгъ. Ӕз зӕгъинаг дӕр арфӕ мӕнӕ сымахӕн. Уӕ дыууӕйӕн дӕр. Цалмӕ цал хатты федтон уӕ равдысты, ӕмӕ йӕм куыд зӕрдӕ ӕргъӕвдӕй, куыд сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, куыд тӕвдӕй, диссаг у. Цалмӕ цал адӕймагӕй раппӕлдысты, цалмӕ цал адӕймаджы аивад равдыстат, йӕ хъӕппӕрис, ӕмӕ уый тыххӕй сӕрмагондӕй зӕгъын бузныг сымахӕн. Бирӕ ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй цӕрут, уӕ къухы куыд ӕнтыса уӕ куыст, куыд ӕрттива адӕмы цинӕн, Пёсы хорзӕх. Бузныг. Ой, зӕгъинӕ дӕн уыцы арфӕ. Фыццаджыдӕр ын мах дӕр бузныг зӕгъӕм, кӕй ӕрхъуыды кодтат ӕмӕ Ирӕнмӕ нӕ йӕ алаз дӕр нӕ вӕййы, алаз дӕр ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ дзы иуыл къаддӕр ӕвӕйын байдайы 120 адӕймагӕн. Та дзы вот иу нӕма ӕди дохтыры кусы армайнаг. Мелик Осипов. Бахатыр кӕ, рӕстӕг нын нал и Станиславмӕ. Цыбырӕй, цыбырӕй. Бузныг, стыр бузныг. Арӕхдӕр кӕнут ахӕм хабӕрттӕ, цӕмӕй ма куы рох ма рох кӕнӕм. Алла. Бирӕ, бирӕ хорз цыдӕртӕ равдыста Джигитмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, куы баззаид искуыдӕй йӕ ном куы баззаид уӕрӕхдӕр, фӕндид, ой, нӕ фӕндид. Стыр бузныг уын зӕгъӕм, махӕн нӕ абоны равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Айзӕр уӕ рӕстӕг махимӕ кӕй ӕрвыстат, уый тыххӕй та сымахӕн дӕр телевизормӕ кӕсджытӕ бузныг. Ӕнӕнизы мӕ нӕма стут.